Znači, ja bih trčao, ja bih došao do vas, ali tamo me je smrzno, bilo je na stolu, neke spize, ugazio sam što ispasam debil. Ja se vama ispričavam. Svinja ga dramatizira i s tim tomom, ljudi će misliti da je horor. Znači, šta ću vam te reći? Znači, ja sam samo bija ja. Jeli valja, jeli ne valja, ne znam, ispada da ne. Ali ja sam išao među publiku, jer mene tebi sad isto jedva stojim ovdje, a da ne ide dole. E ne razumiš? Dolje je toplo, dolje je dobra energija, dolje su ljudi nasmijani, dolje smo se, dugo smo se čekali da se vidimo. E tako? Ja se svima ispričavam, ali ljudi, to je u mene, ja sada ne znam, evo još ono dok me euforija skroz me uvati, da mogu reći tu i tamo neku pamet povići, da je poslije samo šta bude u duže tragu, mi sve luči, tako, puno vam hvala na razumijevanju.